ក្រាបតណត្យៈសតុលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសនាមចាស់តាំងពីព្រះអង្គសូមលើកកម្បងហត្ថានមស្ការគោរពរំលឹកនឹកសរសើរគុណចំពោះព្រះភគវន្តអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គនោះព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ឧត្តមឧត្តមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសពសពកាល มาสการกระทไวบังคมจมพัวปองครูประชาติกาวัดเคลียงเมืองคังจึงพร้อมแต่งปกครูสดสดำปกครูสดสเวงประกาศนาประเทศระเปรียนุเทระครบครบปองได้กงนกนองตีอวะวัดนี้มาสการกระทไวบังคมลมจับโอนประครูลงจันทามาสการดอยสิกรายกิรเวชเรทลาจำราญโปจมพัวอัญญาโทดันใดโยมปล่อยจา ปุตตบริษัทมิจฉาดำตีนประเทศเนปดำบนตอลดลัยนีวิลิโอกะปรึกทางไงนี่สถัดนครปริเวณวัดแคลงเมืองรัตนารามสถัดนภูมิแคลงเมืองขังจึงคมเปรย์อัมเปิลสรกสัจกันดาลขัดกันดาลได้ทางไงนี่บทติดาปรสัยพร้อมตั้งปุตตบริษัทอาจารย์กนกรรมการแปรพิโคสามันเนในวัดแคลงเมืองต่างอ๋อ บานสรสรูมูลมาเตจิไอกระชันประรุกนังประเปิดเทินในกิจกรรมวิธีบนฉลองไปใจใดหนึ่งอภิไซดำใบจิกเกจอุตุมหากุศลต่างอ๋อในจูนต่อดอลประเตจิกุลยมมาหนึ่งลุกเยียบานสิการุสมในโลกบานในกิจกรรมไปลุกนี่ตะการประโลกขังมกหายเบื่อจังเตะเหยียดโยมประใสต่างอ๋อ เนี่ยมาสับปะทอนังสัตตจินเนี่ยบานยุลบานดังในกรรมวิธีนังอ้อหายไปพร้อมมาจากดานเตียนเมียนลูกใจมันนี่นังดัดใส่โซดสมัยพร้อมตั้งโกนใจดัดใส่ใจสวีนังโลกให้ห้องพร้อมตั้งโกนใจนังบานบอสบดปราบเหยียดโยมนังจังกะละใครมาใครมนายแม่เนี่ยเบื่อจังไอ้ยืนดังบอลยืนตั้งอ้อคนนี้หายอย่าเลยเนื้อไหลแต่ยืนมาดอรงบอลหายแต่ซีมารอบอล เกรบจิงจุ่ยยกน่าเอาจิโร่ในปะท้อดำใบสปีบอนตลับตับเตะวิ่งปีพอยืงปีจารณาตื้อเนี่ยเทเวสไรเทเวจมกาแต่การนาเกตัดดอยจิกาเกปมอลพาลานุพาลเซ็งเซ็งตลับมับเตะวิ่งเนี่ยโรคซีกิจเจงปีเตะดอลลัมมอนเกตัดลับมับเตะวิ่งเกปมอลลุยกะประกาหนึ่งตลับมับเกหักบกเกวิ่ง เนี่ยดักโกดักกะใบเจงตับจูรอดอกสตุงหรือกะเจงตัดดักโกตึกตะเขยลโกจะดามเนี่ยกะเจงกลายเตะตึกปกโกนั่งทัวปนัดดาวตลับมาเองปกโกนั่งตังอ่ะไอ้จังยางนามิ้งมันคอคเนียเต้เปรียโยกีไว้จอเนี่ยตึกปะเปรตปรุงไอ้จริยะทอเจงปีเกะฮะเลียปีมาได้เลียปีเอาปก โจตสร้างพนุบุญจิปปะปิจิตขนมปัสสนาดาวตตามกันลงมีกีดลอประสาระบเปรดมีนประเพียพระองค์เจงปิเกหาทานดำใบสวายโรคนโมกทอปูลกกาตระดังได้คอมปรังประเปรดปรุงใจริยะทอดำใบสวายโรคเนื้ออะไรยตรอบได้จิตรอบดับประสาสำหรับโลกกตระขมกเชียนชิบกตรอกเอกันตะบรมศพ นังเสกใดศกสงบเพลกายเพลวิจานังเพลจัดเรศาสังรูมระแวงประยัดตังเพลพเนติจิจมหันดาไกจัดกมอยบาปอักกุศลวิจมรานไอจังโลกโจวัดดำใบสวายรกนโมกทอสวายรกนังเสกใดหล่อชิบกตรกเอกันตะบรมศพจำนายเยตามรงบนกรบรงบนต่างอ่อนนังดำใบสวายรกบนเบื่อจังยืนตลับเต็มเตะเว้นเตอร์สเปียบน โยมกมสเปียตะกะทอสลานังงานนังตะเละคลาเตอร์สเปียบอนตะลับตะเตะเวงอัดเมนสเปียชนังปะบอมาจากบอนตะเตะเวงเตอไปไงก็เปลี่ยนชนังเกสีได้ชนังเกตีเบื่อเชียงไอสเปียบอนตะเตะเวงเนี่ยกมสเปียชนังปะบอกมสเปียกะทอสลาสเปียบอนตะลับตะเตะปีโปรยยืงเมาไงนังเมาปัตนาบอนแม่ในเย เบื่อเชียงเมาปัตนาบอนยัยตรึดดังถ้าเธอไม่เติมดำใบสเปียบอลบานเติ้งได้กุนถ้าเมาไงนั่งตรึดแต่ยกปปเจอยกเจตนาใบเมาจิมวยบันไอสเปียบอลนั่งตลับเติ้งเฮ้ยเบื่ออันเมียนเจตนาใบนั่งเมาจิมวยเตะเจตนาใบนั่งอันเมียนด่านเนื้อกระเทาะสลายก็อันเมียนด่านเนื้อตนาได้แต่ก็ด่านเนื้อขนมโยมแต่เนี่ยเมียนไอแต่เนี่ยใบดงเฮ้ยขนมใบดงเมียนไอ ไอ้ขนมแปะโดนไอ้ไม่ต้องเมียนประซองไอ้ขนมแปะโดนนั่งไว้แปะโดนขนมแปะโดนเมียนไอ้
miền chết mẹ nế à hãy cho không chết mẹ này ý ý không chết miền cài rồi với vậy nó bồn xà rồi hả không anh ấy miền trung hỏi không trung nó về miền chết hỏi không chết nó về miền à không trung nó về miền bạch đông không bạch đông nó về miền chết hỏi không chết nó về miền về tình này cứ cà sao giờ rắm chỉ sóc chỉ túc mẹ nế à bị project năng anh đã từ tour sau giờ rắm chỉ sóc chỉ túc tô mà nó phải để khép năng thạ chỉ môi năng cứ chết năng ai chỉ đẹp từ tour đăng bạn đã xua than đẹp na đẹp nom rương cả đây cả hai rương sóc rương túc năng mà ao chết cứ ai giờ tận nặng không không cái lâu phần này thì chị cho mòn đạt cài chết năng vì chỉ đẹp nom mau hồi đó là bạc túc tới chết nấy chỉ đẹp chạm vào to đẹp từ tour đăng bởi chân tế à chế tận nạp bay năng cứ nơi không chết hạ là tây rồi bao nhiệt nhiều prostrate tầng o màu đầm bay bón tờ lập tờ vinh tư đầm bay bón này chân tờ spi chê tà nà bay nâng màu chỉ mùi tì mùi kê hào tờ bóp bê chê tà nà bóp bẹo nâng kháng đa hầm chê tà nà nâng cứ hạ ở tây bạch đồn dương này môn nâng dây căn cả thọ xa la chênh bịp tè xâm đau mà vọt khlèng mương nâng chật nâng chật thla trê o nam toàn mà khơi nhau rông bón kê toàn chua bà phẹo mộc ai cha chua bà phẹo bà xong tì toàn bón cổ rốt bót mà sạc xa ma tiên sao sạp bà xong xâm đánh bà thọ tì xa tì à mấy tên mấy cổ dân lưu tay nà tên đang sạp bàn bán nè sạp bàn nè bán nè và thầm mà sạp luôn anh bàn phóng còn có họ lốt á mơ mà vào mấy cổ nâng bài với mở cạt mấy cổ nâng lách anh nó cạt à nâng lách bài mở cạt mở cạnh sạp bàn à ai chẳng tì mũi môn mà đòi vọt nâng trẻ thla bạc cứ là xe bẹ nâng tè nâng ta thả anh hiếp chom khuôn chanh mà bọn kê ngay nâng âm toàn đòi rộng bọn này ai trẻ thla trách o đi mà xa đó là đau sầm đau mà đau vật khèn mưa mà đau nè cặp bông ta khơi kêu cột bát tam sắc cam cột bát tam sắc cam sa ma tiên sa rập bát bậc kiên chẳng hạn sa đập bờ sông sầm đai bờ thoa tê sna à bờ sông thoa tai mình nia diệt tê và ta sâu thoa chỉ mũi kê tới chỉ đẹp lai chỉ mũi kê tới anh đang kê hai thầm mong chỉ đại chế tân à vô cả chế tân à tì pí mau chỉ mũi tiệt đau tập pê thưa chập sập cướp hậu bài hậu bờ bò hai tập lập tập đau tè vinh nực quay chỉ đẹp lai ban mà châu ruộng bon chỉ mũi mà chặt đau tiền kê ngàn đang chỉ đẹp lai na bờ bò kê cởi chăng anh hỡi mà cha đam bon kê cả ruo ri rẹt tẹp và song tê sanh nó bàn pa và con mà cha và ông pre mahavo ha tịch tiệt năng nhung đằng ai bị ruo na hỡi bền dây tư na tăng khmer tăng cha nẹt miên tục ruồi ấy năng lên miên tục ruồi ơi ta chỉ sau sập bay ri ri cả ai nhiều mấy ngày muốn nó lột tê sanh nề na tê dây nó sau lẹ sla ở linh bị mọt nhọc toàn bàn hô quá cả là đặt đo thầm mấy lùng dây tất ra tôi bị sao tất lẹ mà bây giờ lít bọc mà xa tiên à bè chân kịch tên lục à bà cài vô hai dây ta ơi ta sạp mà đó hà mọt lông xâm lăng mà lột cục khani cho cái ai bà ru mà lại bà cài không biên tẹ mà mặt đấy à ai chẳng ai chơi nhiều một tạch tiết bàn sạp lục à thầm mắc ra nó bà đào một tạch ơi thầm màu ngày nắng màu đầm bạch bón á kê tờ rô xí kê dô lôi chụp tê hồi lột mẹ chênh tập búa xa vầy rộng một cà thò hồi đòi dây mà châu rộng bón tờ spi bón tờ vinh hồi đầm bay ở bàn bón tờ vinh tờ spi chê tà nà bay nước màu chỉ mùi tăng đập bị chênh bịp tè màu ai anh chỉ đẹp thà mà xa em toàn đòi rộng bón này đó là mà đòi rộng bón cà phong ở thuộc bón chỉ đẹp thà mà xa tiết đó là tì bay áp ra bạ chê tà nà trong cầu kê tà đọc tè hai nâng nơi tình nực hơn chỉ đẹp thà tiết ai chân ai nhôm trong bàn bón chê tà nà bay nâng chê tà nà bay nâng môn thư bôn trẻ thà là cặp bông thư bôn trẻ thà là chọc bôn hai cần nơi ta trẻ thà là sạp toàn này dễ nhôm hát sạp bật bàn bên mê cổ à toàn đấy bàn bởi chân á dễ chọn bàn bôn trẻ thà là cặp bông trẻ thà là bày nâng môn thư bôn trẻ thà là cặp bông thư bôn trẻ thà là chọc bôn hai cần nơi ta trẻ thà là anh nâng bôn cửa xo nâng đăng tập bàn bình nhờ xong ạ nằm mô tình đi bàn bôn spi tập lọc tập về nhà hình tạch tiết chăm lục xua bàn bôn nó dọc bôn mơ thư ấy à lời chè tuôn nè ti bè rẹ bà con mơ chà mơ bọ xa ra dây ta xa đập tịch mơ bởi dây ta bàn bôn chờ nạ thư bà cò bà rôn đi chê ta nạ bày nâng ạ hồi chất đó là bàn bôn mơ hơi nâng cật dọc bôn nâng tập thư ấy khá bà con mơ chà bà chè dây ta xa đập tịch mơ bà con khá kê xua mai ra mà anh tập thư bôn nâng dọc bôn ấy mơ vinh ấy dọc bôn nâng ao bôn ao dây mơ vinh bà khuyông khơi mà anh châu lùi lô pram bôn ở linh dường co tầm mà lại mà bên lại tật tê dừa sạ tứ mà sạ mà với sạ tật tê có mọi tầm miền say mà với người đang bọn nó bên đây nè bọn nó với ao say mà với và này dây ta nó kẹo mướn này dây bàn ta có thay để cuốn chết ta tha mền từ sạ pin mà với sạ tật tê thế cả na từ tập pi pho thế mà với pin đằng tram mà chè ở tì hò đây dây lề nha trong dây tha bọn nó với ao say mà với à ở đà lạt bọn nó giờ bọn tật thế ấy
lấy xua đôi chào để chân thầy cho phần nằm bạch xua tới nằm cái thà thầm à nâng thầy đồng mà hà thái nên là ngôn còn đàn đọc bằng nâng chê tạm bằng nâng chê mẹ nâng em sao chê thế thầm à nâng ạ chân bà con mà cháy tuôn nơi ti bà con mà chá bọ sài ri xứng kia chứ sạc ở đây bằng nằm mình lược xâm nuôi tế tạm tật bật tây chồng thì môn bị ấy nẹ xâm đây chứ mùi khi ông còn ná xua lắm á mình đại đạc xâm nuôi kê thế tạm bật tới mà hà thế nâng à nụ thè xâm đại anh tê xa nà kê bí vì miên bọc chá vì sạch chân nì bọc chá nâng miên đây tần đạ xu bọc chá nâng đó là bê vị sạch chân nì nâng cứ nẹ đọc xa rai rìa xứng kia chì xì kết đây bởi dôl áp tần nây trong chấm nọc nà để bò đi sạch mình dôl nâng ở chạy chá bà nâng kê hào thà vị sạch chân nì ai chân á bà con mà chá miên tuôn nửa tí riêng rộp riêng chừng kia chứ sẽ có đây tam bệ hạt chia sài lơ bị ấy có bán tam bà tây tắc chất xong rồi tên nền nền môn sao chả nhầm đại dây tàn tạch tư có một chú bê lưu tập bà bò hai ra hai ơi cả nám toàn bàn bà bò thế bán ai nhầm sở lơ bà con mà chá xong nền môn tam bệ hạt chia sài tập bà tây nền môn bà mán có bán ai tam cà lưu xong rồi tên nền nền môn xong ạ nô mô tên nền nên mặt thổ ra tận nát giả sạ khyum prakarana chim bạch sâm namaska kratvai bang kum prachum bay prathrai rat đaui sikday krup chretla đắc bông po tul prath bang kum khyum prakarana sâm namaska chim po sâm đại prasangkare chung pi khana sâm đại prasangkhe aniyu prath mantrai sang krup thana nu kram đaui sikday krup kaut krai nâng xong nam mát sạc ca bà ông cừu chìm bà chá bóng khôn phẹt cả đây đài chị đài cù trâu xâm đài anh thua tê xa nà nè bèl nít đau xì cả đây cổ rục chú đẹp là nâng rộp án ai xong nam mát sạc ca bà ông cừu chào át tì ca vọt khá lạng mương thằng mù đau xì cả đây cổ rục nâng cọt cà rành ngay xong chùm ràn bò nhật nhôm chia xa thu sọ bò rò srei bọc thằng ọc nìa đại ban mà chung khné nhiệt nhôm trở nên khné ngày thay này đào ai pel về lia có chết tại rừng cây tầm một màu cùng buồn chết đạp bay nhôm cùng bay nơi tì tiệt bay mạnh này cứ premaha thai chi mà cha bảo ông ban bỏ sai pa nhà hà nhiệt nhôm nhà thờ bom tổ tục ai na nắng cứ thà nhật nhóm sắp tới yul khla khla hay của một giờ nước sắp tới một nẹt thưa bẩn bẩn là miền nẹt mà thưa bẩn miền nẹt mà mờ bẩn miền nẹt mà hộp bẩn nẹt hộp nó cứ mau tỏ hộp mà nhóm say gom châu này mờ đã cả lại nạp lo châu phơi đặt lập vịch bập tỏ đọc tiếc tô prau nâng tạ cao rồi bôi nhóm đông phu mình thưa mà bạn là Maha Thái nấu tạc cao đấy nhau lúc nấu tram có Atma nấu bò rây chô la xa cả là anh lịch tật bạn là tật nó về mến lịch tầng ớt đấy nhau mình lịch đồng đông về nấu tuôn đồng đông chẳng bàn thà Atanay khlâm xa ní cư lọ ấy bà sân chỉ nhiệt nhôm nẹ thơ bốn bà ta con su chân mến đôi bà Maha Thái bà cha mình nhá chứ mà anh thơ bón hay bón nó tục tục nồi ná vô bón là thơ ấy vậy trả lời là mình anh đăng đá anh về thơ thơ tam kê đó là tao qua thơ bón còn là tao đồm hộp ở dân đó tao đồm hộp nê dân đó nên là tao thơ bón đây đôi mà ha thai tha hỡi trâu mến chuồn cá từ bồn chân tới từ vót sông sơn à sơn có sông am hồ có vịt à du có du nè ai cháu cái tre gió ôi từ dây từ vót đo mà cá màu vĩnh đang ở bàn chừng ngay nhá chuồn cá bài hình chu cái sáng màu vĩnh đôi thầy ăn pan cò trường rồi miên nên đăng tâm đăng từ sông sơn mà giấy nhôm nữa nên vừa chờ ăn bài chờ ăn giang chẳng hay ta bắt tôm ba này đi con ai chết tha bắt son ao vô chẳng ai khó tiệt nhóm thầy vô coi vô tới ở lột ao vậy nữa nè và nó khai khởi là lột chăn chăn cột tiệt nên đang về chẳng tam phật bồn đi cứ dân chậm nay từ ở pram quán đó ở khơi ai mền bàn tay nhóm trâu vô thả bồn cứ chia niệm mật thua về còn tay chỉ chung một mình miền rụp tê bàn tay dân ai sầm co đòi tất tập hiệp chạy sẽ đành thả chặt lõ cứ chặt bồn cái đấy
chất lõ cứ chất bồn chạy ao tiền cái tha nè đi chết thưa bồn bộ tờ chất chỉ bồn nó ấy bàn thưa tiền cờ đấy à chơi hẳn đặt chơi sô kế chơi ăn ở cửa đó cái thao còn này chặt bọn mà mấy bàn thay chặt bọn cái chặt bọn nó cứ chặt lọ gần đấy chặt mình chẳng này anh chị đi chặt cho ngoài kê bàn sóc chặt ở chợ ở cho ngoài kê bàn dùm đó anh đang chặt bọn bà đòi nhùm gần đấy cứ chặt lọ nâng anh hãy bọn thưa hóa dân vô tục tục ấy nè dân vô tao đầm bay ấy dân thưa bọn đầm bay ấy nế bọn dân thưa hỏi có dân tục được không chắc ở bỏ dân nâng ai nhủ mình bắt tôi nà thế nè, mình bắt tôi nà thế chất lõ cứ bón chất ác rõ cứ bạp hay bón đại dân thưa tôi bay chỉ vì mình ban tôi tôi phô ba chở bàn mên khơi thả oi mà mớn oi mà mớn mên ọt khơi oi mà mớn ban mà vinh pram mớn sao bọn tài dân trâu chăm thả bón cứ chỉ bó nhìn nị thị cầm nọp mùi đại là rung chăm dân nê bà rạ lộ nghe nè, bơ lọ để dân bàn thuê nó cứ mình bắt bòn tàu nà thì thắp bắt tay mình tổ tua bàn pa chở bón tay và đã lố cứ rung trăm dân chỉ nịch à, đôi chỉ nẹm miên sạch thê chấm non pre ấy chun cá co sang sền na sền nạ thay song ấy chẳng cót mình toàn slap phong ẩm nay bông rồi bọc cót vì miên mía vì miên bọc cót đây cây pram pram pel praka nó cứ thà ra chân na rung chạm cọt nâu than su hơi sạch hay cọt toàn slap pi mình nô ni phong ai bệnh nhiệt nhôm chẳng đăng tha thưa bom chram thưa bom nâng thưa đầm bay ấy hay dọc bom đầu thưa ấy tàu cất thả bom cứ dọc tới đầm bay bà rạ lô bàn bom nâng chồm chơi bàn bom nâng cà pía bàn bom nâng trò trống dương mình tọt cát không cầm nát đã bay về phum về đầm nè đã lịch lung đầu không cầm nát mình lọ men ở độ prap sô ra cai để chan ấy ní nhôm tàu chạm thằng nè nâng ấp bom đi nè nâng tìm muốn thọp chỉ mà nuốt đôi dương chẳng còn tại đời xa tại mà nuốt nước ruộng nước bọc đời cái đây còn mệt kề bồi thuê bón ọt vào đang bón là mày hòn anh ấy kề bồi chạy tiến vô bón đang chạy chẳng mày hòn ao hôm đại ban đây một vinh và bồi say gầm thuê đây mà thợ quát đạp lục tới hết men bây giàu tới lục chan tập bài đi ở tập bây giàu được nhiệt nhôm những màu sậm những chuồn cá thay lộ nó bị giàu thiệt phần đầu ngót hào lộ nằng đài rồi nè sẽ lộ ở bị giàu khai nó cái thay lộ bù ở bị giàu chẳng nghe miền bị giàu chứ sẽ chơi thuê ca nghe chơi thuê xài dùng ca chơi lộ si bàn được bù khai năng bù hai ai hốt sắc ai hốt một bù huynh thiệt sợ tật chơi lỡ là năng tha thấu mến bù chơi bạn đợi thầm mà bị ong đi vẫn bù tăng bị mềm máu nhau thế mà sao mình mà sao mà ngay miền dịp bẹ mua tôi xua thầm mà con anh thọp sắp mềm bọc quần thế tôi xua ít cuốn chứ à mình bù đang về dụ đọc trắng nhau ở lâu xàm pi rồi toàn coi chiếc bầm mê ấy mọc lọ đấy nhau ấy lấy mà dây tê chẳng nhau mới thầm mà hô chất thầm mà nhau ai thà ai xuống xuống mày vẫn xuống nữa ai xuống tầm ná ba trong phải lánh hay cơ mấy ai còn men côn còn móng hay cơ mấy ban đầu mơ một đôi thùng ba thà mai đó ai xuống lên như thế xuống lên tầm nứt sâu sâu ra nhiều nè để than đã buộc chưa lăng trâu mình khó tê cứ chưa thưa bạc này nghe đấy cái than đã buộc chơi cái chơi thưa bạc chơi bằng plain mài âu chơi thưa ơi mài âu tập hôm nay chơi thưa ơi mài âu thọc tiếp chơi thưa ơi mài âu mà kì cứ chơi mà chọc chơi thưa cọ ai bà dương à xa nè cái ta con kia à xa nè thưa ca bà đã bay mơ nè bằng màu anh phật ở mà phì mơ nè à xa nè con anh à xa ơi à xa à uất mục kêu con khi nhôm mà đây mình chết đau lên mà trầm trâu ó trầm con khi nhôm á và là tam phật mặc hai muốn ó mà tôn mùi vậy nữa vậy uất ơi uất cái đấy hãy đau phum na bạt mòn phum năng bậc hai châu nam mấy cút micro lốp bạt ai từng thằng ngay ai giờ tha con lõ con thầm thầu á ai tao chỉ lốp nó mình lõ mình trầm trâu được quỳnh
Bắn à rừng mọt kì tha với bà bà nó nhiệt nhung. Miền nẹ sọp, miền nẹ giả lanh, miền nẹ chôl chất, miền nẹ mình chôl chất. Nâng về chân dương tổ ham khót kì mình bàn đi. Bắn à bài mà vinh tha. Đôi chì cầm nào sát bè rì chan đây dịa đàm ní bì môn khá niềm mình nụ đai. Bắn tay rùa nấu bà cọp đôi khá đây bà mát. Bọn tiên mình chê thương kì. Nhưng trâu dươn là nhiệt nhung. Bọn nóng sầm khăn tôi là mềm tên bàn cọp mình nụ nấu bà khóa bón mòm bà nè. Ai bảo bọn sơ cứ tạm sơ, bọn bình cứ tạm bình. Và bọn là môn, cả nó là môn. Đôi nẹ cả mà là môn, rụt rương xa xong rung, trọp xong bắt là môn xong rung mà nâng bọn là môn. Ai bảo bọn kháng xa đôi lòng chẳng tha chứ nhô, mà ngất chân á. Còn bây mình là ngất nhô mới tôi hài tức bằng pi ngay. Ý mấy. Ý ta này hì. Hài tức bằng pi ngay. Đời chẳng tâm yên ban bao giờ bù ấy nhô mà ngất chân ấy đi. Là lợp ấy. Nghe nế. Ê bọn kháng xa tớ. Trọp xâm bát cho ra em tớ. Bà đây lọ tớ. Bà quân lọ tớ. Côn lọ tớ. Ê bà tớ bọn chung cá ban cát mà nụ mến. Tại chạc cả tôi lấy khóc rò ngay. À đây trâu. Trọp xâm bát còn sâu miền kì. Ê bà tớ bọn mến tên. Bọn tích tích. Cát mà nụ đá bọn tớ cài. Cả ta riêng cài nâng vì mình pro cỏ đây. Bạn này thật vì mình bình linh mình mòm buôn đôi kì. Chuyên cá miền ta chướng khóa đây. Chuyên cá miền đây miền chướng ta mọt nâu khổng. Lập ta chi ấy chân á nè. Rồi cọp này ấy ọt xa mà kì mời chướng khơi nhị buông ấy chân tâu. Ôi pra lược bà bó ta lược nông bà chọc skoi chân tâu. Thế nế. Ôi bà ta đọ đàm trót ta ngọt đàm mà tê skơ chân tâu. Nâng về chân, bài xoay đứa gì. Nâng rương bật chân. Hay, mình đã score bia thật chân anh ấy. Mình đã score bia thật sở bài anh kê đi. Ai trẻ thấu nhớ. Cho con mình đừng kê đai à. Mấy con mình miễn đôi kê ạ dụt tị thò mà lê. Tam bất dương sắc xa tam lâu thô. Nẹ nâng stơ bọn này bị chết môn màu nô. Chẳng bàn thà. Có chứ mà nụ miên trọp xâm bạp chai vì sọp thằng ai đòi xa phao bọn bị chiếc môn màu thì chiếc này rùa nâu prang prang và đau bút túc xâm rạp chiếc và tọa bình năng từ tiếp. Để thà, à tay ta chi sở màu, bạch chở bọn cứ chì ca bất à na cốt cứ chì ca sở mây. Nhưng thơ bọn năng cứ dương kết sở mây à na cốt và tọa bình chiếc năng tâu nữa. Nhưng không thơ lọ bìa lâu tới. Bà lấy lúc xâm đánh thà bài cho bàn nạ sọc kháng ai dạ tấn sọc hạ vì bà càng. Bà bài cho bàn nì bàn sọc bàn lọ. Tây bà rạ lô có lọ đồn khí nìa. Sẽ đạp toàn đấy nhật nhu. Bài cho bàn nạ tục kháng ai dạ tấn tục hạ vì bà càng. Bà bài cho bàn đà là chê bà cháu kê ở đây thơ bóng trọng cơ vây bài ngọt ngọt tâm nửa rộ bài tiết của ọt sá lọt bọn ọt tiền. Sẽ đạp bàn đấy nhật nhu. Nhi cơ ràng là châu rung xâm đánh của mang trụ trụ và nê thế nhật nhóm mình bàn bà to ai vinh chẳng ai thế. Đời xa tại mong khơi hay miền vịt ai lô cái ngày nữa. Ở đây ở đây ở một nó ở hôm sau chẳng ai mà nó vừa quạt lên nhờ khơi quạt nó rồi. Nè. Lâu châu rung xâm đánh của mang bà nê chắc nhật nhóm mình bà to vinh chẳng ai thế bà cô tu nơi ti bà kênh lục mà chá bong phong phẹt cái đây. Nên bọn xâm đánh bò rời dài rai rạp bình đi bình đô đâm bây ở dây ta thằng ọc nếp bàn chế đột chế điệp chì bì xếp mơ mong và giặt bạch bài thằng ọc nếp xông ạ nà mô tần đi tầm mong đọc buồn nê tì ấy hay chồng môn lộp bà thai mà anh tịch tiết ấy vậy tịch tiết ấy mơ mong mong đọc buồn nê tì nên cái gì piro ha cua sạp ban ngày nay sạch thò piro cua chỉ ti quạp chất vậy sạp tới pichara tư bằng bị chẹt đầy khay thắt vừa bon nằm bay ấy giờ bon máu thưa ấy hay bon tục nơi tận nà bon tục nơi tận nà mình lột bị chẹt mình tục nó không chết hay bon đang bị chẹt ấy hả chỉ bon nhà nị thị nó cứ cầm nọc. Đó là bọn nhạc nó cứ sẽ cái đây là ồ để dương thơ vơ. Ai chẳng miền này thật cầm nắp cứ bọn của sao. Cứ sẽ cái đây là ồ để dương thơ vơ hai nâng. Hồi cầm nắp nó tục nơi ta ná. Obama ta dương cọp cầm nắp ở lời nâng dương tục xùm hẹp. Dương mà rồi chẳng nằm ta tiết tư tục to cảnh đồ anh cao tư mà đoàn tiết. Rất sẽ thấy dương non bè chờ nó nè cọp trọt tục. Bọn nó tìm một phút tư miền bàn mà chạy trọt nâng nè. Nè khá lạc cọp tục tư tư cao chì bố thlăn nữa các bái trọt nâng. Nâng à, mình bàn ta chạy trọp nâng vinh ấy.
chuồn cá cọp trộm nâng tốc mà cá chỉ chạy là đôi chìa bọt tất cả sự thầy ấy mà cá chỉ chạy nâng tè hình tới với mẹn bàn mà chạy trộm nâng ấy vọt đã nâng vơi cho vơi lao mẹn bàn mình bà có ta anh cọp và lời nâng tạch chiệt một tập bàn mà chạy nâng vinh tì bởi chân cầm nọp trộm để mình chạy bạch bóng hồi dương cọp và lời nâng tầm xua nâng mình bàn nẹ đặt tay kì rô khơi tiết về tư chứ rổ sát trên đai tư tất hô cho bọ ấy tư nà bình đai tờ sai trọp nâng tư bắt cặp bắt này cầm nọc trọp cực bọn đi ọt trên đai tờ tam tật tam cho nà tam nẹ đờ tây tờ bàn tư cư miền này thà nẹ nà cọp tốc cứ nẹ nâng trên nẹ tờ tùa bà con mới chắc bà chạy khẳng đào mình ạ à tây tạ vì chị ấy bà chạy bọn vì chị ấy à nà cốt vì chị ấy miền này thà tây tạ vì chị hẹt đó là bà chạy bọn vì chị phòl bà chạy bọn chị hẹt anakut vị trí vị bạc và tỏ tiết à tây tạ chỉ trả ra nạc cứ hai này cao của bất bạc cho bọn chỉ vị bạc từ tuôn phía tây tạ đó là bạc cho bọn đi trả ra nạc đồng nào này cao của bất vị trí hết đó là nạc cốt vị bạc vị trí phòl sọc cơ vị tình yêu khắc tốt cơ vị tình yêu khắc à sấy cổ xa lạc của xa lý dương bàn của bất toàn này gì ở chân dương đăng ta ao à lời này bạc cho bọn ai màu nước khoa bọn cơ sở nâng sâu trên đôi lúc bởi chạy kháng đào mình chẳng bờ màu khóa bọn tế ở miền bàn cao nông tự cố bông bông miền dọc sạc tà nạ tuôn nửa tì lọ bà sao đôi kê tế bờ màu khóa bọn tế bàn chì mần ông kê đáy bàn nà mần ông nâng mơ ọt dô lê kê miền đầy bí anh đầy tà mặc hàng kê chương bí anh chương mặc hàng kê phân nệch nó gồm cháu anh phân nệch xinh cháu xinh đôi lúc bởi chạy mình chẳng kê ơi ta can chan kê tiếu anh cho chan vào bò màu kê ơi ta đọt thổ ấp anh ta đọt mà tì vì mình khó tì bởi xâm lăng mà thơm á mưa ta đi côn càng ca ở chào món ngọt tì ta hàng cái xâm lăng kê tiếu đó xì mì đó là bê ta khang khlâu khăn nô nế ta bọt đáy khơi mà tốt bọt đáy bà nái chì con ngay khơi nó bọt đáy mà tốt bà chì con ngay khơi nè vì chân liêng vì khó bọ cả đấy mình xa mà kì cái này đôi lùng vậy mình chẳng dương cô bì chà ra ná anh nó sẽ ta mau khó á nè khóa bón khóa tầng rô và sầm bát chạy ra sầm bát chạy ta sầm bát phô cả sầm bát sọc cả sầm bát bà nhà sầm bát khóa tầng ọ hỏi bên nẹ miên bón kì miên tầng ọ rô và sầm bát rô kê cả bênh lạc cả nạ chạy ta sầm bát chạy kê cả lọ vì chia sầm bát chìm nè đăng kê cả miên ọ nhiệt ta sầm bát nhiệt bị bón phô ôn con chào nhiệt mật chạy khang ôi ta miên rô vô miên tục thở ra ai màu pinh rôn đôi mà chạy đầm bón ngày nồng họ sọc cả sầm bát dây thì tăng bị cao hết mong sau đây che về tình nia tê lục dây khla về tình nia là hốt đây con nói dây bị cả na tăng bị cao hết mong đây sọc tê ở bị chư đây chư chương ở bị chư chương chư chữ kẻ ở bị chữ kẻ thalam ở bị thalam bờ mát ở bị bờ mát suốt bờ nà thai chân tới ở thanh tê ní có thanh nam cho tam là hốt đây chân đài anh đứng với sát tới ba tam cho luôn dương chỉ này dương từ từ tu ca bít nè ở vậy để dương bàn sầm sầm sang mau miên lẹ cả nặng khóc bị khné bàn để dương tơ sợi phò nâng ấp đôi khné khóc khné sài hai bởi chân dương đăng thầy dương ở lâu từ tu bị ba ấy cho ra chiến dương không phân chìm ra hành năng tới Obama ta anh cao mà rụm sầu sa mau bị mồn mà cho chặt chân này anh kêu tu sạch chặt cao chân bởi chân ở lâu nâng anh lẹ tu sạch chặt tới chụp đầu chân này chỉ nên đi kêu tới anh năng từ một tới xa đây toàn là gì nhôm chân nam tới mình nuôi chân này anh kêu tu sạch nhất mình thà na cốt ở xa tới ta lâu nâng ở xa thôi Obama thấy chân này cái khơi cái lọ khơi cái xa bồi mọt chỉ liêng phần này đã cứ mờ rất kiểu một cái thơ này cái bòn tiền na lọ na nên à anh mờ phải liệt khao liệt support chẳng biết xa đây thì họ mờ kẹt cả vào lăng cả vào lăng xong say lùi kia mà tính nhá cả vào lăng xong xuôi lùi kia thì hỏi chẳng á chân này cái bồi mọt đã kia tới với men đã xa đấy việc cọ ta luôn ấy nó mờ vô cái đầu cả hai tay kia men ta đăng cái đầu môi chỉ môi ấy mẹ này gì à hay bị ăn ban phò bị giao chạy tê อีสานนั่นแหละព្រះបាទសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ចិនណែននឹងនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យខោចប្រយោជន៍ទេបើអញ្ចឹងទេប្រយោជន៍ធំជាងគេគឺប្រយោជន៍សក្តិសុខនឹងអត់សុខទេបុគ្គលអ្នកចិនណែនគេនឹងអញ្ចឹងលះអីសានឹងចោលទៅនាំឲ្យយើងបានសុខលះទោសច្ចិតទៅនាំឲ្យយើងសុខហើយទៅមុខទៀតដឹងអាសាទេអានឹងបើចង់សាទដូចគេបើឥឡូវនឹងឯងខ្វះញាតិសម្បត្តិ អត់សូវមានញាតិទេអ្នកខ្លះធ្វើបន់មានអបងប្អូនអាចបួនដប់អ្នកលោកទេសនាដោយម្សិលមិញអាត្មាទៅទេនៅខាងសាងញោមម៉ៃមានតែដីយាយជីប្រមួយអ្នកហើយអាចារ្យបីអ្នកហើយម្ចាស់ដើមបន់កូនចៅគេប្រមួយម្សិលអ្នកទៀតចឹងសរុបទៅអត់បានម្ភៃអ្នកផងអញ្ចឹងមកពីអីខ្វះញាតិសម្បត្តិព្រោះអត់មិនបានខ្វះ
mau bị hại bắt chấp bắn anh sao chết do xa kê mình sao chết sừng cua kê đó là pe pe tay tạ mau bị anh đang thưa bắn son tiền mình đây là bộ và cả phạm nhiệt phạm mật y tế từ na từ tại anh coi chân từ không biết meta chết karana chết từ romu sát đất tây chết từ phật tộc tôi kia chẳng bàn để mau lấy nước kia mình châu chết kia mình ăn đất kia mình sờ lánh kia mình chọn khóa bài anh chân đăng tại anh khoa năng không bằng miền meta chết karana chết sừng đau sừng cua lực lên nhật chia sai đâm romu sát tu từ một tiết sờ bầu nhiệt đây toàn anh nhóm năng bình chẳng họ khoác sọc cái sầm bát đời xa ấy đạch bà na đạch ạt tình nghĩa đạch đạch cà mê vì một màu năng ấy biệt biên kê cặp sầm lạp kê lùi chọ plon ở kì cái đây cả hai và bật khóc bây say và bôn con nữa đợt tây ở kì bay ở kì bạc ở kì tật này tật sầm bao là hốt bà nà màu ở lâu năng ấy bạc này bê na tật này bê năng toàn này dế nhôm chẳng khoa ấy bụng bình năng hơi từ bị pro hà tây tại chia hết bài cho bọn chụp hò bài cho bọn chia hết anh cũng chụp hò vì bắt to khi chẳng á ai chẳng không bằng chấm ra hơn sẽ cái lọ sân xong con là thọ nông chất ở bàn chia ra hơn nó sẽ cái sọc nâng sẽ cái chấm ra hơn rồi mình càng càng miên tặng ọc khi này dễ xong ạ nó mô tình đi đôi chứ mình bật thay một tiết tê bộ bì lùi lìa dưỡng nâng miên bì chả hơn tiết bà nà lâu nâng tâm mà mong đắp đắp mùi nè tí thế đôi chứ chong à rạp tình nê lục ôn bởi chạm tạch tiết á bạn nằm mơ mộc đôi đùm chọn à mày thế nhôm ngày này dây đùm sâu chọn này dây thọp rò đó ngay tập ban các bạn mê khổ ấy tới à lấy nó chọn xua mà mát tiệt đấy mất xua dây ta nừng mộc á nẹ bệnh luôn á lập ôn cua rô vì thế thơ à mách nó dây nơi khẳng mộc năng á một nằng màu bọn năng nẹ khá là tật phân hệ tật sở bao nẹ khá là nâng mộc chú rồi xa khoa chất rương của tôi lấy chậm tao đi lột tha à khá là mê tông tin rột cháu chất đo ngay đấy nhà lời mê tông tin nâng rột cháu tẻ bát à chân tật phân hệ đây à khá là tật phân đây nằm sơ sơ mọt thua ăn căn tài chắc chất căn tài chắc mà ngay em đây nơi tẻ cả đào dục bánh chô có chất này nè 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 sơ sơ bài chất ớt nẹ khá là tật tiết con plan nẹ khá là tật tiết tư nó con mình bỏ cọp đây thôi chè mùi cho phi tư nè khá là rô xì mình miên rô xì mình lao mình cả cọp đã cho đọc lao mình cao đồ xì ấy có khát đã ấy có mình trên nành vì chất tất cả tục lời chất cục tự khí nê bà nhà hà khó khí nê sát lục nâng ọt miên nà ọt bà nhà hà lời chất ấy bởi chăng lục ôn miên vị thi thơ mạch ở dây ta nâng sợ bài chất ấy mới bạp mà mát mà mạch với anh có bán đấy thơ mạch ở sợ bài chất ở dây ta nâng sợ bài lời chất sợ nọc cài sợ bài chất bị bố con màu ngay nâng ở trong bà nhà hà lời chất phong hà rạp tình yêu này môn mà mát bì mơ miên vị thi ấy ở dây dây nâng đa hành dâm ấy xong rạp tình yêu này môn cái này xông ơ bệ cun mà chá bòn mà hà thề tam bất thà bà sân chỉ chóp có bán mình chóp có bán là lâu bà to tiết có bà to ở bà nhà hà đê nè nhóm thì lâu nâng vô sân nè bà bạ chật thì chân ạ thì lâu miền bị thi na ở tham gia chui cất mơ miền bị thi na tầm bay chui ở nhôm bàn sờ bài chất và chấm na nè miền là tinh mền mau tục bây ở sờ bài chất ô mục ni mục và bài chất ta hốt và tam cả na nhôm cả na tham gia sân kết mơ lại bị cha na tấu mình nước cha đã sờ bài chất cứ mình nước cha đã lên si cu hòa ngày ông nó sợ bài chất khăn mà không nhớ ai bà chạy thấu điết ố sợ bài chất ai chư chương bom bom chi ở linh và bà chất trên kế cứ à bên lụ có bao hồ tinh xây hộp mà riêng không biết nữa nâng bà bà chất mà không ai chư trên kế bê là cô làm sao ai lùi nâng chư nhớ ai bà tha cả lạc khai mà khai ai về ai mà đoàn bị đoàn xuống với ông đại chư đây nè ngày nay con tê mau mạnh mai sầu vừa luôn đấy mà sầu tới con nó chửi cả bà chửi cả bố mà anh sầu chìa tới hòn ơi hòn mày âu nè ai nó còn chửi thế anh đang cần mày thế lâu rồi chẳng sai ba pì rồi mà nhầm về ơi còn là bà ấy xuống mạnh mai on ơ làm sao mình bè nghĩa on ọt ọt này là lư pì rồi ấy on ọt này một đôi dây đông lắm nhau nhau mình ăn thì dây đông năng miên mình ăn dây nó được cọp cọp năng miên mình ăn còn dài dây miệt hào mà không rồi nè nè chân bàn thờ đừng lâu chặt đi sầm khán nè nhóm kể ta chư cái đau cái từ rộ từ ấy nhận nhóm cái đau cái từ rộ tức cái đau chất từ rộ thô bàn bạc cái đau
ấy phê cho đàn bật thua nó cứ chỉ ảo sốt thò mô ảo sốt tháo bật thua chỉ ảo sốt xâm rập chìa bà lô rốt phàu chật ấy trâu bàn trên cái lô nó nghe lô nạ tê nè đôi mà cha bong phong thẻ ở đây ấy hay mà hà long nhận tha ấy nó cứ trâu bàn nè nẹ bà bà chết chứ bà xe nẹ bà đây về giác bà lấy tê mau nhớ các nhau đi con chuối đó sẽ ai mơ ta cả ná cu vô được cu lê nhà thầm à ra à bà mặc hai bài tỷ đo hay nó ngay vô ngọt ấy tiết mình lê như đâu vậy vô được cái ạp đây xòm cầm đây dần chẳng lê cháu đâu mà vô long chan thè nè nè nó về chẳng ấy khá nó còn là phải ạp của na thế khoản là lên buôn đoan rồi hỏi lên mình đánh chết tại chấp mình đánh con nó cha cha sầm rộp sầm rôi tàu khá nê vinh ấy cho bà lên mình đánh chết tàu đo lên rồi ấy ấy à lên khá nê nhấc đi con nhấc âu ma ấy nhớ một lần lên con mùi lên hãy tàu khá nê vinh mùi tiết chua khá nê cho lắm tàu vinh mùi tiết nó sợ quả thơm á khoản là lên pram đoán con bầm pơl nhớ anh ấy sợ bay đam nữa đấy nhớ mình thầm nè nè ấy lâu chật năng bỏ bạn nè nhớ bà chật nhưng mình ban o brum o ban sọc cao tê nhiệt nhớ ấy sầm khán nè sạ chật tạm mà nô ra cật thạn đẹp thằng lai châu tam đã xa chật nó là nhiệt nhớ bà lục oi dương tam đã xa chật dương cầm oi chật dương năng về chẳng ban hô cầm nót ấy mê râu lâu chật à tham à sang kê bị cha ra na mới tới miền từ pi nhôm thông thông pi năng khang mắm à nhôm tì muối isha cai chân này chân này đi tì pi lộc hẹ à cai chân này năng muối khơi kê miền ban coi chân này khơi kê là bay là ban coi chân này khơi kê miền sài co coi chân này khơi bắt đây kê là o coi chân này khơi côn kê là o coi chân này đồng à ai chân này anh hai nó xua thời dân sọc ở lại nè ai à, chặt chân này anh cứ chặt nó cầm bông tại biên đông phương tục này này cả đau cả hai vậy bên này còn là khơi cái miền ban tới đây chư khôn anh cho viên miền này miền cho anh miền đôi với anh ông ơi chùi mùi bài tẹt nhưng mà việc còn thế ông ơi miền này miền là bọn bè kì cả lê tiết nhau đó lê mà lê cái lê luôn anh sol chẳng đó anh lô phe chẳng bàn đôi vợt à ram đèo tay đèo miên tầm nọ to tên khi này đường chân nay lộc này là bay lộc này mình là bay kim vân lộc này tê nhật kim mình sau vân lộc này nhật nhôm sờ lanh lộc này sau sờ lanh lộc này mà lo hay ai chặt isai chân nay chân này hay nâng lô phe nâng sờ lanh nhà liệp saka ra nâng luôn to tiền cái này bắt đằng bắt đòn cái này sóc cục bài vàng từng ở chẳng bàn là thàm á sóc chặt mình thưa ấy từng ở nhiều sạc kia còn mình thưa của số so, đam chuyên có ở sóc chặt thưa lô xàm anh tại bà sạc tao chẳng thưa ai giờ đom nhiều tại rồi chừng tiêu toàn ban của cụ bảy ngọc trầm làm hơi nhiều mà hộ cụ về mới cụ nhầm na vậy này anh ngọc ở đâu nhiều tục ơi mà hà thầy cho nhiều à chẳng bàn thà và bà na nhiệt nhôm á chẳng ở đường plau chật nó à xa ập rôm thích ai bà khát ao chật kham mọt thích bên cùng né vô say đặt không mọt phong bây giờ kham chom đạp ai bà khát ao khắng ngủ tật mình ba tiết biêm tật cọ à na mai mặc lồm pon tinh phải ăn cả lồm mà nè biêm mà đom đâu ở đâu mà cả lồm ngọt mồm nhôm năng về chậm, phần này chặt khát đau này của bạn là nhiều ruộng mình dù đây, đôi bịa hôm mai mới tham gia sắc xài chưa kể thà, rụm ngọt can tại kháng sai can tại phôi, nó nhiệt nhôm, rụm ngọt can tại kháng sai can tại phôi, giang nam mình bài chặt dân can tại khát đau chặt dân mình prom từ tu scol ca bật chặt dân đâu từ cao cai trở lên chặt dân đâu từ lốp à mình ba này đâu từ trang ban mình chạy chọt năng tiết á, à năng tích tiết ngọt và ọt dù cho nên chờ biềm tật chạp tục mà nó đây cả tục chạp sạp chẳng cầm cả tục sở bài tư hay sở bài nó trâu chơi nhìn nhâm là những đôi thơm á ọt sâu hình nhâm mê bàn tê xa hẹn hình nhâm tịch về ngày này hẹo bài đấy ăn sâu hình nhâm nó phận mình bài và ọt
bài bỏ ọt nóng ọt đã bay bốn giờ phía lên một chỗ lên nhóm bố với ọt chẳng anh tàu đã nông bị chọc cây nó có bài quân spiên phí tầm mẹ nế bằng tài cha tê tâu nóng còn ấy tài cha nó còn tê chẳng anh ta nế nhóm này dây ơi tàu lăn nữa sẽ đập bàn nó alo cung đồ nào bao lái bao lái đâu thằng nào nấu chưa đấy thằng quay ta đang toàn ngọt mấy vậy ở tận lăn đập ba nằng vậy sao tiếp ủa sao đáp bằng ban không sai đó nhớ quạt kèm mưa nó khả năng phải có say ô còn đâu đâu chấm một quạt rồi nó đáp sau ban ai đấy thật đau cả hai nó có đau ok nấu chưa đấy quay ta đang toàn ngọt sao không ấy ớt men thử sao bay thử hổ mới khai cho ai ớt đó tôi chủ chỗ ta này dù một hộp hay một hộp xây cái dù nữa ngò mà ra đấy ấy ngò mà ra đấy tôi khuôn ai đâu bơm chan không mê nữa chà nông tôi khuôn ai ấy dây dây này đưa mò mà nó dây dây này ngò mà ra bà kênh mà tha đó ấy ngò nông bà kênh mà tha đó ấy mòn phố mà lòng nhận tha đâu ạt mà mình khuyên đi tại hơi đây nè nè tìm chân hơi đó tê chóp bịch bật ngày đêm đang tồn đông na đấy mới bà là tầm mò tam prê tầm mẹ mình cháu lên li ha cô spiên nhung mà có phong bay con là thông ờ nâng ấy miền tực chỉ lụa tực ấy tiết đấy anh ấy tực mà đây hờ hấp đang miền xảy nó bao tình mất bao tình nhỉ tại anh luôn cho luôn láo cho mình đem bay lâu à nó cho vui ấy cho ra mà mấy ấy say ấy tật say đấy mà em ấy không miên cả bông không miên ấy đá đấy ấy ấy miên spray miên ấy đấy lời khỏi muốn ma tiết nhớ mẹ phải chơi với chơi ấy chẳng lời khỏi muốn ma tiết bạn này bàn mòn đọt mùi à tê tổ chênh mòn đọt người này ôi chồng hồi dây nó sao vậy mà anh thầm em chàng đi và còn là chả bọn người này bàn bọn khlăng mà hà thái người này còn bàn bọn cặp mục mà bọn là bởi cái lô chẳng anh bọn bàn khlăng mà ơi mình dây lên nha nhung ây dùm lo khlăng lên lo thùng vào học hôm sao bàn bọn thế nhung vừa mà cha bông để kê vô cái che thơ dân này nhưng mà che vô là nâng ai đó ai ở đây à này chẳng anh lên tại anh ở lên mình giờ này nấy cái dân giấy ca bật à cái lá còn là xong rồi hôm hôm buộc cường con ông chú cô nó mới climb o tăng thằng này luôn ai đó bây giờ bò vào kênh lúc bên sai nam đó bó sẽ climb speed speed nông năng là lên chỗ nhu khai đi kiểu hồi chẳng anh đuổi kia nè chân bàn thà nhôm nhôm chụp của bà chất nữa rồi bà chất từng ở kia tới rồi lúc này có của bà chất đây nhôm bà chất trên kia nó cứ trong bàn bà bốn chốc mà sợi sợi đưa mà mấy gì nữa bà chất nó ra là ngay đi tàu phân ông bà rây ở thầm á mà nó ọt khóa thế nhôm tàu ọt đáy thế tại cái tàu kê là nghe cái tàu xì ở kia kia nữa cái tàu tròn chùm hôi bồn phân ông mòn đọc bông nôm bàn là lộp nôm bà rai dụ với nhau nhôm người slap đây nhôm vô cái sli thầm thầm của plow chi cạt vọt anh khoản là mơ cái đập bắn đấy ha nè cái thầy chú mà lộ này phân đây anh nghe anh nhái lộ này không cái sli clay ban vậy đôi chú chi cạt đè lộ với lộ mơ cái gì plow vậy nhôm và anh cho ai lộ mơ chi kéo vọt đâu ai mà chỉ cắt đây vò đấy rồi lộn đầu vò đây lộn mơ ấy và nó xa xa nó nhổ mới phụ nó và nó sẽ bỏ kia nữa nhổ ai như vừa là cho buồn bao lo lên chẳng bàn chơi đập rùi bà răm sắp tông đang vô bộ phôn là mệnh nhổ bà lo lo cái gì đại cho ở lên nhảy sáng sai nó bị mau chô lên vấn đấy rồi làm mình bây đam bồ chô lên vấn đấy bà đây lại nâng bàn cái ta chẳng bàn việc hôm nay cái giờ nằm dưới anh sao đây một tất sắc máu của con chê và trao họ là ngay chứ mấy à màu pi ấy không nếu nó buồn mơ được pi thố miền tây mơ sấy mơ của con này nè
đó là sắc máu cái xong cung với ca tức là o ca tức là o ca hai con phí mình nôn nôn nạp này rồi ngay sao ấy giấy gì nữa chẳng nẹ cô có xây nẹ mà đông nên miền con cháu là xa tích tục ôi lông nhìn tha mùi phí phương tức vui anh chẳng chọt sạch chọt chia mà dẫn ấy bà hà nó ai đấy mà tớ ừ cho bà hà thái ai đấy mà tớ hả ọt áo đi mai chạy lòng nhàn thả đại gì ơ ạt bà lâu bần đây cho mà thả dây lên mùi nhiệt nhôm còn bà can nhôm nè chồng bà can ấy bà can mà hà thả thả mà xong đầm rùi khuôn đi nhà lâu bần đây cho mình bàn bật thả đây mà thả về anh chàng ngài nó hay nà mùi mù hốp có kì vịt mà hỏi ta hay cái nát dây nó dây ôi mù hốp nó mà đòi mục lắm á lâu bàn bà bà lời miền tực dự luộc miền tực mà đây ấy hai bàn bòn mòm nè nhôm nè lời bần đây cho hơi xong khăn tay phí tô lưu lưu khoa khá tà nà mà hà thai bồng bình mình thái mà hai nì môn mình chọp thua gà nà xong ạ nà mô tà nì xà thụ xà thụ nâng à tâm bật tứ ất miên ấy trừ bà càng tê bị lưu lưu ấy cứ kron nà dây đâm bà dây nhiệt nhôm bàn xà bài plâu chết bì bù ất thamà ai lụng dây ở xà bài men nâng à bây giờ dương miên bánh hà phá chết à vậy để xâm khăn cứ dương miên thò nà đôi bà bóng đôi bà chạy chứng thò mô áo sạch thò miên tài bà thò tế chì ở sạch bây giờ bánh hà phá chết cả là bà sạch lộn nà mình miên thò khăn ông ca hạt bột lột đom ọp rộng chết nâng ôi miên đập biệp rịp rồi tế lúc chết ở bà dương nâng sau tốc kỳ vệ tình yêu cháu anh chương sọc kỳ vệ tình yêu hai bởi chẳng sát lục tầng ốc trời xoay nhu rộng thô mà đã khá luôn chìa dìm sát đạp chìa dìm kết chìa dìm chìm bà hơn nhàng cài nhàng vị cha nhàng chết nâng ở sáng ngọc chốc cài dìa vị vế nhàng cài nâng ở sáng ngọc chết tờ vị vế nhàng chết nâng ở sáng ngọc ốc bật thị vị vế bò trời khăn sạc mặt thạo vị bác sân à bê đề dương sạc xa con thẻ tử rẽ trước xa đây ở hoa tiên ở xa sân này rồi bọc bà bốt chết chăm hơi vị bác sân à tử rẽ trời tờ bò trời bởi dương con để sắc xa thì trước đây hai dương mình bàn bạc để bắt bò trấn nuốt chặt dương nâng cầu mình sơ ngọc đai về nơi từ kling clone gặp anh bật thoại chun dương rồi nè na ở sọc ngọc men tên nâng mình toàn khơi tê nạ sao ta nâng cần nơi clone xạ cờ ti nâng cần nơi clone anh kia nâng cần nơi miền bê kha pleang plot nạ Obama đi chỉ thmo sừng cọt nó lướt smile đó là lướt thmo nâng chân tới smile nó bị đọt lần mình cái này nâng về nơi từ miền đó là bê châu chiên tới việc ngọc chênh chạ chiên mất cái lạng mà mình lực lên tại A-ra-hát tầm mẹ A-ra-hát tầm hôl đó nâng tới ban kẻ lệ nâng bị lệ như rư lạng mà mình bê nâng chạch dương sáng ngọc hơi lên miên cài chọp chụp bê lẹ chào lõ lô cà thò bằng bay miên liệp miên dục ạch dục sọc sơ sơ nâng tì ấy lên chọp nó không chết á nì dây mà mặt đầy khlây tới cương sâu mong cử rìa kia tì kẻ lệ tầng cuông nâng bằng sát bong à ông bà má đôi chỉ khôn dương tơ ban ngu tất chìm rẽ đọc cái đọc sự bôi dạng sát chết nâng ca na dừng lẽ cho ria kia thì cái lẽ tầng buông tem và thổ cam nâng cái lẽ sạc cam ở trên cha vì không khăn là sàn đàn hay chết nâng sát đôi chỉ khôn dương để tớ tình ngu tất đọc sự bôi hay thay toàn này gì nè sát na bởi chừng dương không bằng chìm ra ơn sẽ cái đây là o con là thoa không chết ở bàn chìm ra ơn tới chết nâng áp sơ cao tốc ấy bạn đã bật sân chỉ chết năng mua mai cả đây cả hai chân nay anh chân yên đi hỏi bật bật à bài giờ mốc mình lẹ bong chào chết năng ở bật đau giờ miên áp chia ba tẹo nó không luôn là hồ tế chết năng ọt sọc ấy chết năng ọt sọc ấy nơi ta cả đây cả hai là hồ rồi sẽ đây sọc mình khơi nhé mà giang tự tiệt nơi bê để chết dương miên ba nhà hả dương tới chết tự tuôn prom vô cả bật à quay đây bị cá dương đọc sài hãy bật đọc sài màn cao tế dương lạc bọn chào hãy ở quay đây về hôn ta hơi nâng công rứ có cài lợn mà mình Obama bịp hạc bay đô chì dây đó là ngay trở nên chân Obama thầy trường dưỡng người miên tập bầu hãy dương ai bé đặt tham chia ba chia bằng là thòm mà đá tập bầu đây về thọp một hai về nơi ấy tổ chia về nơi ấy nơi xa nam hãy đời chân ai nó chia hai lên chư hai nóng đó cả là về nơi xa nam tình nê thì cho chồng các bạn ta chắc dạ tiệt trừ tiệt đấy trừ ra là ngay và thôi chôn dưỡng cho ra nên chẳng
áp đây câu nâng slap đọc mà phê cho nam ơi đó là mà cho rôn bọn kia nâng lên nâng nia nâng lên cao tục á đó là mà cho bọn chùm ràng bởi chôn kia khơi câu kia mai kia đây kia chung khá nia kia thơ bọn kia lực đây sợ phê kia áo kia thao kia ở nhâm kia sợ bai miên mai miên ơi miên câu ta anh nâng khơi câu anh bởi đây anh tất phần này mà đoàn tiết anh nâng cọt cả cài đưa chì dương nâng chì ngứ với chia và nà anh cho ta giờ chờ ta chỉ cần mất với chư mà đoàn tiết công cho chất chạy chứ cơ à quay đi về hồ hay ở về hồ từ hãy tự tuôn prom vô ca bất này chỉ vật bây giờ ngọt chạy ọp rộng chất tới giờ ngọt sọc ấy. Mơ miền dây mà nẹ nơi ta không ai ước quát miền trọc trả ơn à hãy quát ta tên tên nằm rách mà cả lấy nó xử lý mà cả lấy đó là bê ngày mối ta lên tẹt quát nằm rách ta bình nét sọc cập hiệp tất bê kia tha dễ anh cắt con xe nơi ta bởi mùi khai tiết đó xa lạp ở dưỡng đạt nơi bê kia đạt thân nằm ở bàn bởi mùi khai tiết dễ anh ta tẹt với anh chồng thư ấy thừa hai tư xa bài ấy xa bài tư hơi mây nhiều ôm nẹ kháng khá lăng mương Obama ta bê kia tha nơi bởi mùi khai tiết đó chẳng xa bài cao đấy hả ọt cao đấy à nâng mau bị ọt thó á bà nè bà nẹ miền thó kia ọt khoa là rương nắng á dễ nâng chân đó là bệnh cái bà thành chẳng miền hộp bài hộp tất ấy đấy nhau mà đọc tèo với nhu rưu có cái là bọt trọc nó cháu thích tí ơ hồi anh quý phải cho chứ cũng sạch đâu anh ta phải rương cả vi ta các bạn câu nói cháu ơi anh trọc anh không răng rô mà bà mà nằm toàn bàn chạy thế anh nơi ta phải mùi khai thế anh ngọt cháu trọc nâng ai có thai chẳng á có sài trọc chế tăng quý dung cả vi các bạn chẳng bài mà nức tất mình sẽ ở lần cầu tầm một bắt đầu chẳng hạn nâng bên tên à bài ọt nức tất ọt sẽ thế hồi đây chẳng câu kì ơ lạc tập hiếp âm đang thừa mạch thế ai chẳng kì nấc hơi nhỏ lâu xâm đạch nôn ngay lột bù tăng bị khơ mê nhờ lâu cao chiếng cái lột lột miền bị thi ai chẳng kì đặc mai cái mốt lực đã lán nhưng mà chụp xâm đạch chụp xâm đạch nhớ bài một chánh mình thoa anh cung ấy hãy con nghe mày mày thoa anh cung xâm đạch tích tức anh thoa anh cung mà thoa anh cung còn ngọt thoa anh cung còn ngọt còn thả chẳng á hồi con kì phép xâm đạch rồi chọc sọc cụp tới xâm đạch dù tới xâm đạch bởi dù thò này dì ơi cạch chật khá tư đâm nào chỉ vật bộ bật tư là bỏ sát lục nâng đôi khía tầng ốc với chỉ chấp bắp này thò mà chết à này chăng tục hàng ngàn ta mình tiên chỉ tục mình men chỉ là bỏ dương tục tầng lai buôn con chết thì tục chỉ riêng tục chia thì tục mẹ là nạn tục bà cót chấm bỏ sát lục đôi khía dây dô chấp bắp ta đó là rây sai chạy tục cả sách xe mô ta sách nhé rô ta sách mẹ cả sách ta rô phá lây rồi lo hàm phí sạc lại tục nâng vinh công đây cao tục công sợ tật phân đây công sợ đai xa nó hỏa lo lại chỉ mưa rụp cái đây chỉ tôm xa nạ xa mà đo mà cao còn đăng dây thò sợ tập bạ ra mặt ta thò bên này dây nó không biến sợ đạp bàn bà mặt tê nơi ta tật phân đây sợ đạp bàn hơi xa đai ta mưa ta anh ổn lạp tập hiệp dây nó sợ đạp châu lên à lỡ đặt mà anh tập tia huynh tư bên này con ta ơ xa đai thay chọn mồ xa đai cái mai thun tới giờ lâu nơi tập đây là chân anh nơi tập tầng chân thừa mạch tư ở hộp bài hộp tầng chân ở du ấy tư ơi hơi chân sầm đai nực khơi phẹt cái đấy vì vô sầm đai ở tầm biên tây nhà ấy nực khơi phẹt cái đấy muôn kỳ hơi chân đánh côn à lấy chưa ai đặt tập phẹt cái đấy mới khởi lục miền vị thi đặt vào một cột đặt tham à tầng bậc trên vị cột sầm đai móc một cột đặt tham à mà đó là nhúng ở miền thoại cũng mới bài một trên đây anh đang ngắm vào về ở thọ khởi nhé anh miền thọ ở vùng chợ ai chẳng tới bên nó mà tục nó căn là khăng à tục cái tha của mũi khai nó là mõm mà bên đó là ập thọ ập rôm chết với căn là khăng hỏi đó lại chẳng bài một chân tới là tham thầy gì nhiều mưa một là tham ăn tịnh mất mưa từ sấy mưa còn ngọt ngư còn ngọt à còn thầy chẳng nó trên tinh đàng ngọt nên đây ập tinh ấy tinh đàng ngọt với mũi khai tới ngọt rồi à tham thầy nhôm nhiều mưa tham ăn tịnh mất còn nghĩa mà tham ăn nhôm khiếp đã quật chẳng ạ ai ta ý cả na cái than đâu của môi khai tiền ngót đấy con là nhầm ta anh nhầm đưa cả na thầm mẹ nè atma anh nhầm nâng miền hai mới xuôi nhôm tịch mới nhôm mà dụ của mà nói cả na học pram hãy cho địch cún cả na sam pratma sam pram anh nhôm học pram à mấy ban atma sam pram anh nhầm tránh bữa atma đăng ta sai atma ngọt vòng nông à lấy atma sam pram mà không anh nhầm thì lấy nâng ta hơi tới cái lô sai tới với ba này nhâm mà chẳng là lâu nơi toàn này nhâm cát răng này nhâm tới hơi dây học pram ấy mấy ba này nhâm mình chênh nhôm kết mưa tới cua nhâm chênh vì tôi nhôm sầm nang chưa ngặt tham à tham à tầm số là ban học pram để dây ấy mẹ anh vậy hay nhôm bị cha là nam mưa nẹt khla tầm mà cao mà toàn khơi từ lưu thay phong đại cho từ bình nẹt khla tầm mà ban pi cho nắm phật từ bình nẹt khla bồng bay tầm đắp mai ở cây cột bông từ sài toàn ban cho rong ca phong phật từ bình nè khá tư tè dù mà phê chiếc ban con toàn ban khơi một con phóng tà lọc tờ bình
anh nâng kia phó chương nhôm tự tiết nó ở nhôm bàn học bà mơ rương ấy tôi tập đây cao tốc anh lời ở thamà xuân nhôm tạch mới bệt ná kê thá tập bệt nè mơ rích à hãy cho bệt nâng về phía áp dây vào mùi khai tiết xa lạp với cả nà hãy cho áp bệt phía áp dây vào mùi khai nâng về đăng đầy ngọt ngày nà ớt lệch bàn xù về đáy bà nâng kìa nà kê đăng đầy ngọt ngày nà tới đây con à bởi chẳng tập bệt luôn với viêm đăng đầy ngọt ngày nà phong về mặt đăng dây ngọt ngày nà ai chẳng ai dây cũng tôi chất à thăm à mưa tờ giấy sạch chiêm nơi sọt thơ la mòm môn nà mà rồi mà phê cho nam bài toàn tà nà vâng anh nhầm chếp ấy dơ anh bàn mà rồi anh phê cho nam bắt đầu cái thà chẳng ngã ồn nà dây ta anh chẳng ngã bàn là cả cha ôi po sọc xa tờ ca xong mà dây rô si miên bàn tờ chạy tờ chung cao miên được cái chạy cao bạc đi cái cô ả dụ mà rồi mà phê cầm ôi miên rô anh nhầm chếp thay em phê ampo nà cha tiệt mê nế bà nà cha ôi po mà rồi mà phê những cái này lực tật chết tê thăm à bạc là hai tàm bắt đầu cha luôn anh còn đang ngày nà đây ai chẳng quên khai môn cao dư này cháu bà sài việc ba à sài chạy ra nát đồng nào này cao bật à sài hát để dương thươi phì môn mọc bàn bàn ná dương mọc bà lời nâng bàn nâng ơ ơ ơ ơ cà mà cái dân mà ra nát bà cà mà cặp bà đách ơ ơ ơ dụ cái dân mà ra nát bởi dụ nâng ơ ơ ơ ơ bò như cái dân mà ra nát bà bọn nâng ơ ơ ơ đài bởi chẳng nhúng à thơm à trạp qua thành chẳng ạ nhúng miên xâm nàng kiêng nẹ đất tâm bàn bì chăn nam tờ vinh bay chăn à ơi vậy mờ tới một toàn tờ na tới mà rơi mà thấy còn toàn tờ na đây à mấy bạn con chắp ba mà lấy bậc bẹt cái tháp của môi khai mà bẹt mai vô tập bẹt nó có việc đăng luôn về ngày nào đó bị chặt tập thà tờ tê à lời che à tham suy nhôm tay play chớ về chung nó bê na có tập play chớ chung bê về tung hỏi chớ tung tới à mấy đây dương ai đăng tờ về tung để play tập bài cái đấy play sờ bài cái đấy thường mấy bạn đăng về tung về tung đại côn đại pe đại viên miên bò lương à ai tập bò lương à đang tung mấy cả na hơi ai tập tung chú ấy cả na nhiều mà à tham á tao đi mình chặt nghe tập bài class vai class lại tập bài class về tung lương ấy và chú ấy bên đây là hốt nó lướt to nó lỏ đọt swat nó lướt to nó ngắt lọt cười chẳng ai mẹ này vậy với chú thôi ai biết tung mấy về mình chú về nó swat chào nó lướt to nó à nó trong miền này thay dòng mày cái thang ngay phần năng á ai tập tiền tập tung chú phần năng mình bật cọp đấy chuồn cá về mình chú giang nam mấy nhà dụ giấy bài sắp kỳ tha của môi khai tiết mình bật cọp tập của môi khai tiết sạp tê bật cam dương vườn toàn ở hải dụ dương vườn toàn ở bon dương vườn toàn ở vườn từ nà tê đôi xoài nâng chân mình bật cọp tập tung chu đê hay mình bật cọp thành nẹt chay nâng thay chay nâng tập tung bàn về chu mềm đấy chuồn cá chom chom với chu viết ấy muốn việc bọc hạt máu việc bạn mấy thẹt tăng chay mềm như vậy đôi khăm ai nhà lời nó men chạm đập bài sập chặt sập bền á rồi là ngày nó sọ sọ hai sọ khăm ai thì nhớ năng bị pro sọ khăm ai nó bị chọn chạm mồn dương ai dụ vòng bay đầm toàn ít sợi pin qua à về hai lời lần còn hòm lần sọ tới ở chân bị chọn chạm mồn dương chắc bạn để chơi từ mồn dương chạm năng về chơi ai chân á mau bị ấy mau bị khoác con nó thò à lấy dây bị đường dương nè đó là dây chân tới tham áp ra tới dây à pê về liền này sẽ cái đây sập năng miên đôi khi tầng ó còn nằm mốt nên cao dương này chạm hãy bà đăng đã sạp tất cả ngọt khi bà kì dô à râm mà kết tập rương ngọt nó không biết là nà thư ai cao tê ai chẳng á bê bà lia đền nơi dương thư ấy đi dương chân thư ai đọa chuộp này chất con cháu bà sấy á đó là kịch chân tên nhôm phì cha ra nà ta thư chất ôi xa bài tư bởi vì anh chất cao tụng chân mên bà mùi khai tới bây ngay khỏi tư à bởi chân ấy chân ở bàn lưu bà mùi khai thư chất ôi xa bài mong xa mên mong hốp hốp mong lượt năm chân thư ấy thư năng tư ta lọp tập tia vinh nhu mai lục trọp chạy con ốc xa lập mát đau ta thuốc bón này ta tê xa nà nơi ta khám ưu ngay ná ko chuộp dây nâng đá ôi ta khơi biên bón ta chuộp dây nâng là hốt hai cả thân thơ bón ca ta sẽ đạp thoát đau ta thuốc bón còn lên khuôn lên kết rương ngọt nâng ăn màu hốt hốt màu lếp thân em tăng bì bòn phòng buôn mà đó lấy bì bòn đập bấy à ngọt nâng đơn tay ná ruột đó là ngay nâng nhớm hãy bây dương ăn miên thoa ập rung chết ốc chết bì cha ra ná mân ta tui do ca bất nây chỉ vất dương chết tại đây cao tốc tram trai đôi lô và chạm mấy những chờ tram tắc với chạp phục ở bằng mình nộ đây cao tốc với sạp xa lạp hãy bây dương lên khoa lên kết bị rương năng tới dương thai sau cặp hiếp ai ta lọ tới bê na bê năng cam trên đẹp cầm nót à dương ta tua do cả bật này chỉ vật bàn phần ná phần đang ở sài hạt hãy đánh chẳng chặt dương mình sao cao tốc ấy dương mình sao chọp cho bẹ cho đơn mình sao sao mong cho đơn mình sao khoai khoai cho đơn ai chặt nó có mình sao cao tục hỏi bây cha là na mùi tiết à nhốm vậy à lên mọt ở bàn à trong mình ao cao tốc mà mát tiết á mà này tì tiết chậm chọp không ai mà nẹt tiết ở chân đà phần lầm lái với mà dùng ao trường tầng bật hồi xưa tham mấy bạn ai dùng nắng á mà người coi xưa tầm xưa cái thang anh nhà mày mà chụp ngoài là ấy tầm xưa là người coi xưa à hồi xưa tầm miền tây nhà ấy bạn mà dùng ao trường tầng bật thằng lục cua cái nam trong ruộng tê hồi xưa mấy bạn chăng
Tha kê khoạc khoăn chỉ riêng bị cá nó kê chong rú. Hồi ai lo dân năng mà chong xa lạp. Tha lục rù ai cả nà khom prăng sân xóm lôi cạp bạc ca. Tha đăng kê ba nay thầm rong chô rôn khai khởi. Nâng à lời mai kê bà đạch bì ấy cả nàm chong rú. Tê cả nà chong thằng ngô bì thả chứng á ná. À nâng sát đồng miên thô ọp rôn chết ạ. À đại dương miên thô ọp tới dương miên là cao tục ấy rương nắng. Bà thầm à thà niêng à. Ai mơ mơ mộc lục rù mơ mơ mộc à thầm à tiết à. Đó là mơ mộc à thầm à mắp răng à nhâm đạo viết tiết à. Vì thế ấy, à mấy lục rù à nhâm. À nhâm miên hai, à lời anh niêng ai mơ mộc bài lục rù mơ miên phổ phôn nơ cơ bài nâng ấy, ọt miên phóng. À hãy anh chô tập tục lục rù mơ miên phổ phôn nơ khăn ông phổ tục miên côn khăn ông tốt ăn miên phóng. À hãy chân nơi khẳng kháu lục rù miên cù ta đăng ấy. Ấm đài miên lục nà miên cù ta đăng ấy. À màu pi ọt miên à mến vậy bà công ta anh bà can anh miên cù ta đăng anh bà can ta niêng năng chìa rô bò anh á. Vì môn niêng năng anh đại bà can ta rô bò anh miên đại cao tục ấy. Đó là màu bà can niêng năng ta chìa rô bò anh cao tục. Ừ khởi nhé. Ai chân dương bì cha ra nà phê tốc cao miên pro sạc đại bà can.